Mateo Kapitulo 5. At inyang ikitno ding malda, minuket saking bundok. At pangaluklok na, dingkey ang alagad, linapit lakeya. At bisnine ingasbok na, tiro na la, nga na. Nuwan lading maluka king espiritu, uling karelaya, ing kayarian banwa. Nuwan lading tatangis, uling mipatulan la. Nuwan lading mamulog, uling ilang magmana kaya tisulip. Nuwan lading darano at mao king katuliran, uling mipasawan la. Nuwan lading mapamakalulu, uling kumitlang pakalulu. Nuwan lading malinis sa puso, uling akit de ing Diyos. Nuwan lading mapamayapa, uling ilang mipalagluan, anak ng Diyos. Nuwan lading may ligali, king ulin ning katuliran, uling karelaya, ing kayarian banwa. Nuwan kayo, nung palmuranda kayo, at liga-ligan da kayo, mga panyabianan, king gekanaganang marawak, king uli kumo, agyamang maglaramla. Magpakasaya kayo at tumula, uling maraguling mayablas ke kayo, karin banwa. Uling makanyandong pepalasan, ding manulang minuna ke kayo. Ikayo ng asin na ning labuad, dapat nung milako kalat ng asin, nanong panalat kaya. Alaning kabaldugan nanuman, nung emiyog senya mo at maramusak karing tao. Ikayo yung suluning yato, ing metong nga syudad ang makabili babo, ning metong abundok-bundukan ang sa likot. Era naman daraptan ding tao, asalang yan ding sulu at ibili lalam ning katabe. Nunge king pibibilyanan sulu, atas lagan nungan, dinganggang at syubale. Makanya niyang sumala, ingke kong sulu, arapan ding tao. Barang akit, ing dapat yung mayap. At may paligayan niya, ing ibpayong at syukarin banwa. Yung isipan ing menekong labagan ko ing kautusan, o ding manula. Kumine, ban labagan ko, nunge bang tuparan. Uling ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ang gaking banwa at gabon lumipas. Kapatakman at kagulis, alang mawala king kautusan, ang gaking mituparan, ingke ganaganang bagay. Uli na niti, nino maning salangsang, king metong kareting lalong maysak a kautusan. At makanya ning ituruna karing tao, mipalaguan niyang malati, king kayarian banwa. Dapat ing ninumang dapat at mituro kareti, mipalaguan niyang maragul, king kayarian banwa. Uling sasabihan ko kay kayo, anong ingke kong katuliran, migit king katuliran dading eskribas at fariseos. King makananumang bagay, kolungog, king kayarian banwa. Dindamyo ing may sabi, karing minunang tao, kamakamate. Ating ninumang makamate, mibiliya, king panganib ning kayatulan. Dapat ako sasabihan ko kay kayo, ninuman itang mimwa king kapatad na, mibiliya, king panganib ning kayatulan. Ating sumabi king kapatad na, raka, mibiliya, king panganib king konsilyo. At ninuman ning sumabi, mangmang ka, mibiliya,
king panganib ning api king inferno. Uli na niti, nung idurok me, ing ayin mo king altar, at karin mo aga na ka, king ing kapatad mo, at inyang suka lalub keka. Lakwan me ka rin ing kekang ayin, king harap ning altar, at umeka. Makikasundo ka pa mo king kapatad mo, at kanita ibalik ka, at idurok me ing kekang ayin. Makikasundo kang agad king kasalang mo, kabang abe me king dalan. Amag kang ing kasalang, ibiyana ka king ukom. At ing ukom, ibiyana ka king manibala. At nibili ka king sukulan. Ing katutuan sasabihan ko keka, eka milako ka rin, hanggang eka makabayad, king katatawulyan ahot sabas. Dindam yu king may sabi, eka darapat paliwas. Dapat ako sasabihan ko kay kayo, aninuman ning lumawe, king meto nga babayi, ang magdalang pamangaybugan. Di napat na yung pamipaliwas kaya, king puso na. At nung yung mata mong wanan, makaibiyay ang pangatakid keka. Dukitan me, at ilako me keka. Uling mayap pang mawalaya keka, ing meto nga dake ning katawan mo. At ing mabilog mong katawan, miugse king inferno. At nung gamat mong wanan, makaibiyay ang pangatakid keka. Pututan me at yugse. Uling mayap pang mawalaya keka, ing meto nga dake ning katawan mo. At ing mabilog mong katawan, ume king inferno. May sabi mo naman, ninuman ning kawani king asawa na, di na ning kasulatan, king pamagkawanira. Dapat kay kayo sasabihan ko, aninuman ning kawani king asawa na, nungayamurin pe paliwas, gagawa ning metong apaliwas. Ating ninumang makiasawa king kewan yan, mi kasalaya king pamipaliwas. Pasibayo, dindam yu kay may sabi, karetang king minunang panahon. E kasusumpa, king kekang sarili. Nung eto paran mo, ing panata mo, king ginong. Dapat sasabihan ko kay kayo, king makananumang bage, eko susumpa. Agyang king uli ning banwa, uling yang luklukan na ning Diyos. Agyang king uli ning labwat, uling yang dalpakan na ding kayang bitis. Agyang king uli ning Jerusalem, uling yang syudad na ning aring matas. E kayo mo naman susumpa, king uli na ning buntok yu. Uling ay warapat, ing metong mumangbuak, maging maputiya o matuling. Dapat ing kekong pamanyabi, maging wa, ali, at nanuman mimikit kaniti, manibatan, ing marawak. Dindam yu kay may sabi, mata, libe mata, at ipan, libe ipan. Dapat kay kayo sasabihan ko, eko bablas, king marawak. Dapat ninumang sumugat keka, king pisngi mong manan, ipalad niya naman kaya, ing kayli. Ating bisang makiyamano keka, at kunan ne ing imalan mo, ibiyem niya naman, ing balabal mo. At nung ating mamilit keka, apapusan lumakad metong amilya, daptan mo ing aduang milya. Dinan me ing manyawad keka, ating bisang mandam keka, eme gugulutan. Dindam yu king may sabi,
luguran me ing lupa mong tao, at pikasaman me ing kasalang mo. Dapot ke kayo sasabihan ko, luguran yo ding ke kong kasalang, at panalangin nyo detang ke kayo liligali. Bang maging anak na kayo ning ibbayong at yubanwa, uling ya pasikat nepin ing kayangaldo, karing marawak at mayap, at papabalyanguran karing banal at makasalanan. Uling nung luguran yo ding ke kayo malugod, nanong ablas ami ke kayo, emo naman makanyan ing darap tanda ding manyingil buwes. At nung ding kapatadyo, ilang bukod ake kong atuan, nanong igit adepatan yu, kesa karingaliwa. Emo naman makanyan ing darap tanda ding hentiles. Magpakasakdal kopin, antimo ing ipayong at yubanwa, sakdalya.